A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi syarhi sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita panjatkan rasa syukur setinggi-tingginya kehadrat Ilahi atas setiap nikmat yang dilimpahkan pada kita tanpa henti. Mudah-mudahan kita terus menjadi hamba Allah yang benar-benar redha sebagai hamba Allah dan bahagia sebagai pengikut Rasulullah. Maka kita ungkapkan Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah. Maka kita tidak berhak memburu pujian. Yang memburu pujian bermakna dia mengambil tempat Allah. Sekali lagi, ini yang kita kata akan jadilah seperti orang yang dimatikan dalam su'ul khatimah. Na'udzubillah min zalik. Jadi sekejap juga kita ungkapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Atas izin Allah kita masih menjadi pengikut Rasulullah ataupun kita kata umatnya Rasulullah. Mudah-mudahan kita akan menjadi terus berasa bahagia untuk berimpian untuk menatap wajah Rasulullah dan dipimpin masuk ke syurga Allah bersama baginda insya-Allah. Jadi sekali lagi terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kepada Mardiah Abdul Rahman, Waalaikumsalam, dan juga kepada yang lain-lain yang dah tak sempat disebut namanya. Mudah-mudahan kita benar-benar bahagia bertemu di skrin atau bertemu di layar, bertemu di apa kita kata di maya. Okay, walaupun kita tak dapat menatap wajah anda secara jelas, namun insya-Allah Allah akan jelaskan nanti. Jadi Waalaikumsalam, Nuriyah, Mardiah dan yang lain-lain yang tak sempat disebut. Mudah-mudahan kita benar-benar merasa sangat bahagia mengungkapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. InsyaAllah. Kita masih lagi dalam membincangkan apa kita kata sebab-sebab su'ul khatimah, mati yang buruk. Kita sudah melihat bagaimana tanda-tandanya ketika dia sedang nazak, bagaimana tanda-tandanya ketika dia sedang dimandikan, dan bagaimana keadaannya ketika dia dikuburkan. Dan pemandangan-pemandangan ini sangat-sangat menakutkan. Okey, alhamdulillah dapat masuk awal sembang petang hari ini. Alhamdulillah, itu hadiah dari Allah. Maka kita katakan kita sudah mengulang. Sebab itu kita kata orang-orang yang matinya dalam su'ul khatimah dilihat daripada cara hidupnya. Cara hidup pertama, Rafi'ah, Waalaikumsalam, terima kasih seluruh serta. Orang yang su'ul khatimah kita katakan kita belum dia mati ketika hidupnya dia sangat-sangat tidak bersedia, tidak mahu menerima ketentuan Allah, tidak mahu menerima takdirnya Allah, tidak mahu menerima apa yang Allah anugerahkan kepada dia. Okay, semuanya tak kena, semuanya menyalahkan Allah, semua mengatakan Allah tak betul dan sebagainya. Itu tanda paling awal. Kedua kita kata tanda orang yang hidupnya akan jadi ahli yang matinya su'ul khatimah apabila dia terus mencari nama, mencari pangkat, mencari jawatan dan terus riak dengan kehidupan dan amalannya. Dia juga dianggap calon-calonnya su'ul khatimah apabila dia tidak merasa bahawa dia diuji Allah, dia diberikan dia merasa dia tidak akan diuji Allah, dia tidak akan merasa kesulitan daripada apa yang Allah berikan. Cina, Waalaikumsalam. Ini kali pertama kasih namanya Rafi'ah. Waalaikumsalam, terima kasih turut serta. Mudah-mudahan kita semua diberi keberkahan. Dan ketika dimatikan, ketika dimandikan, yang paling jelas mengikut ribuan cerita daripada pemandi-pemandi mayat atau pemandi-pemandi jenazah, mereka mengatakan hampir-hampir tandanya sama. Pertama, ketika dimandikan, kita kata dia berubah warna. Dari orang yang berkulit putih semasa hidupnya, ketika kalau dia termasuk dalam orang yang mati dalam su'ul khatimah, maka ketika dimandikan, warna kulitnya akan terus berubah dari kepala sampai ke kaki menjadi warnanya hitam seperti arang, ataupun kita kata seperti roti hangus, roti yang dibakar hangus. Maka hitamnya hitam arang, hitam terbakar. Okey. Dan juga ada yang kita kata keluar bau yang sangat busuk di bawah dari kemaluannya. Ada yang matinya kita kata
keluar darah daripada matanya, ini ketika orang yang sedang memandikan. Dan ada yang dikatakan berubah air mukanya jadi takut, jadi ngeri, dan malah ada yang menjadi berubah air mukanya menjadi sangat menakutkan. Hampir ada pemandu jenazah yang lari kerana takut melihat keadaan wajahnya. Dan ketika dia dikebumikan, ketika dia dikuburkan, itu rasa dimandikan. Ketika dikuburkan, kita dapat jumpa macam-macam masalah. Yang paling besar, kita kata ular yang paling besar menunggu dalam liang lahat ni. Okay, membelit-belitnya dan mematah-matahkan tulang-tulangnya. Dan kemudian kita kata dia jenazahnya sangat berat dan sangat sulit untuk dikebumikan. Ada juga jenazah yang sudah dibuka ikatannya tapi tidak mahu menghadap ke kiblat. Walaupun dipusing beberapa kali wajahnya untuk menghadap kiblat, tapi dia tetap terpusing juga tidak menghadapi kiblat. Kemudian ada banyak lagi lah contoh-contoh. Ada yang keluar darah dari mulut dan hidungnya ketika dikebumikan atau ketika dimasukkan ke liang lahat. Ada yang kita kata keluar bau yang sangat busuk dan sebagainya. Maka itu kita sudah bincang kemarin. Beberapa hari yang lalu ni kita masih membincangkan sebab-sebab, apa sebabnya terjadi begitu. Jadi kita masih menggunakan buku Ensiklopedia Kiamat Syekh Al-Misri. Okey. Antara lain sebabnya kita dah bincangkan banyak dah, batin menyalahi zahir, apa yang dipaparkan tidak sama dengan apa yang di hatinya. Ini juga atau dikata-kata orang munafik. Ketiga, kita kata hatinya terkait dengan yang lain selain Allah. Di hatinya tidak ada Allah tapi ada yang lain-lain. Okey. Alhamdulillah hujan rahmat, kita Madiah Abdul Rahman mencurah-curah di Taiping. Taiping adalah kawasan yang paling sedikit hujan. Paling banyak hujan. Yang paling sedikit adalah Jelebu, Negeri Sembilan. Maka terimalah air itu sebagai satu hadiah dan berdoalah dengan Allah, ya Allah, tolonglah jadikan bumi ini dapat menelan semua air yang tumpah supaya kami tidak mengalami kesulitan disebabkan berlimpahan airnya. Okay. Kalau hujan tidak berhenti, berdoalah, ya Allah, wahai langit, tolong tadah balik air ini, jangan turunkan semuanya kerana kami bimbang, kami tak mampu mengurusnya. Ini di antara doa-doa yang dibekalkan ketika Nabi Nuh mengalami banjir. Kita kata airnya bukan saja turun dari langit, tapi juga yang paling banyak turun dari semua air mata yang muncul di bumi. Jadi kekuatannya. Waalaikumsalam Salmah. Okey. Terima kasih turut serta. Hari ini kita nak bincangkan orang yang mati dan su'ul khatimah apabila di hatinya lebih banyak benda lain daripada Allah. Selain Allah. Allah berfirman dalam surah Ar-Ra'd ayat 28. Okey. Oh, ni dah. Ni kita dah lepas ke belum ni? Okey, kita masih menyambung. Belum habis selesai semalam. Kita ulang sikit. Orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tenteram dengan mengingati Allah. Ingatlah, hanya dengan mengingati Allah hati menjadi tenteram. Kita nak dapat tenteram, nak dapat tenang. Kemarin kita dah bincang, kemudian kita sambung. Ada sebuah cerita. Ada banyak cerita kemarin. Okey. Tentang kematian husnul su'ul khatimah ini. Satu lagi cerita yang semalam kita tak sempat ialah yang diriwayatkan oleh Syekh Sa'ad Al-Barik. Semoga Allah memberkati hidupnya. Kisah pemuda yang menyimpang dari kebenaran, yang mengadakan perjalanan ke Bangkok untuk tujuan lacu dan juga untuk tujuan maksiat. Okey. Tatkala dia sedang mabuk kepayang menunggu kekasihnya yang terlambat datang, walaupun akhirnya dia datang juga, ketika pemuda ini melihatnya, dia menyungkur sujud mengagungkannya. Akan tetapi dia tidak bangun lagi dari sujud batilnya itu, kecuali digotong dalam keadaan tidak bernyawa. Kita berlindung dengan Allah daripada su'ul khatimah. Orang ini sudah bercadang untuk bermaksiat. Wan Sapina. Waalaikumsalam. Okey. Apa kita kata, terima kasih kerana turut serta. Mudah-mudahan. Maka pemuda ini sudah membuat perjalanan
perjalanan ke Thailand kerana di Thailand katanya lebih mudah melakukan perzinaan. Maka sebaik saja sampai di sana sambil menunggu pasangan yang sudah dijanjikan, akhirnya dia sujud dan tidak bangun lagi, akhirnya meninggal di situ. Sesungguhnya orang yang banyak berbakti benar-benar berada dalam syurga yang penuh kenikmatan, dan sesungguhnya orang-orang yang durhaka benar-benar berada di neraka. Maka siapa yang hatinya penuh dengan perkara lain daripada Allah, maka sekali lagi tempatnya tidak lain dan tidak bukan adalah di neraka. Nur Afisah. Waalaikumsalam. Terima kasih kerana turut serta. Imam Ibn Qayyim berkata, orang-orang yang berjalan menuju Allah sepakat bahawa hati tidak memberikan kurnianya sehingga sampai kepada Tuhannya. Hati tidak jumpa tenteram dan tidak sampai kepada Tuhannya sehingga hati itu benar-benar sihat. Hati itu benar dan sihat. Macam mana nak semak hatinya benar dan sihat? Okay? Dia tidak akan benar dan tidak akan sihat sehingga berubah penyakitnya menjadi ubat itu sendiri, dan hal itu tidak akan terjadi kecuali dengan mengalahkan hawa nafsu. Hawa nafsu adalah penyakitnya dan kesembuhannya dengan mengalahkannya. Maka kita katakan kenapa Allah tidak ada di hati kita, kerana di hati kita penuh dengan nafsu. Tidak ada imannya. Bila tidak ada imannya, maka yang paling banyak. Waalaikumsalam Rahimi, terima kasih turut serta. Maka kekuatan yang nak diangkat ialah dengan tidak banyak mengingat Allah, maka dia akan dikawal oleh nafsu. Okey, apa dia? Tak nampak tulisan. Salmah. Waalaikumsalam, terima kasih. Kemudian kita katakan Allah hanya orang beriman itu hatinya apa? Hatinya benar dan sihat. Apa maksudnya hatinya benar? Benar maknanya hatinya menyimpan cinta kepada Allah. Itu hati yang paling benar. Kalau ada orang menyimpan dia hatinya ada benda lain selain Allah, maka itu sudah dia cuba, dia sudah mula menempah tiket ke neraka. Maka semak hati kita ada siapa? Siapa yang paling kita simpan di hati kita? Siapa yang kita yang menjadikan kita tenteram bila mengingatinya? Tidak lain dan tidak bukan adalah Allah. Jadi siapa yang tidak mengingati Allah, bermakna dia tidak meninggal. Hawa nafsu adalah penyakitnya dan kesembuhannya adalah dengan mengalahinya. Kalau kita gagal mengawal hawa nafsu, maka kita akan kalah dan menjadi mangsa kepada hawa nafsu. Ketika penyakit yang berkuasa, maka dia akan membunuhnya atau hampir saja membunuhnya. Apa tadi penyakitnya? Penyakitnya ialah hawa nafsu. Bila kita mengikut rentak hawa nafsu, sebenarnya hawa nafsu akan membunuh iman kita. Dan siapa yang dapat menahan dirinya dari hawa nafsu, maka syurga adalah tempat kediamannya. Okay? Demikianlah juga hati di negeri ini dalam syurga dunia, yang kenikmatan penghuninya tidak serupa dengan kenikmatan lainnya. Bahkan perbezaan antara dua nikmat ini seperti perbezaan antara nikmat dunia dan nikmat akhirat. Siapa yang di dalam hatinya tersimpan Allah, maka dia sudah dapat merasa nikmatnya dari dunia lagi. Tetapi siapa yang menyimpan selain Allah, dia sudah merasakan hangatnya api neraka. Auzubillah. Maka perkara ini tidak akan dibuktikan kecuali oleh sesiapa yang menggunakan hatinya untuk merasakan hal itu dan ini. Dan jangan engkau kira bahawa firman Allah, artinya jangan kita kata hati kita ikut kita. Tak. Allah tahu apa yang ada di hati kita. Sesungguhnya orang-orang yang banyak berbakti benar-benar berada dalam syurga yang penuh kenikmatan, dan sesungguhnya orang-orang yang durhaka benar-benar berada di neraka. Surah Al-Fatir. Salah. Kecil sangat tulisnya. Infitahar ayat 13 ke 14. Al-Infithar. Nanti sampai tengok secara jelasnya. Hanya terbatas pada kenikmatan akhirat dan neraka saja. Tetapi dalam 3 tempat mereka menikmati
juga demikian, iaitu di negeri dunia, di alam barzah dan negeri keputusan. Orang-orang yang meletakkan Allah bukan di hatinya, mereka akan mendapat siksanya 3 tempat. Pertama dapat di dunia, kedua dapat di barzah, ketiga dapat di akhirat. Azab adalah yang lebih pedih dari ketakutan. Kalau kita tak takut Allah, azab Allah lebih sakit daripada ketakutan, kecemasan dan kesedihan. Dada menjadi sempit dan berpaling dari Allah dan hari kiamat, berpaut hati dengan selain Allah. Maknanya tidak ada yang lebih sempit, lebih pedih dan lebih takut selagi hati kita tidak menyimpan Allah. Okey. Terputus hubungan dengan Allah maknanya apa? Dengan setiap bila terputus bermakna kita hatinya bercabang-cabang, dan setiap sesuatu yang terpaut dengan hatinya, dicintainya dari hal selain Allah, hanya akan menambah beban seksa yang buruk padanya. Kalau kita kata kita tak ada di hati kita, Waalaikumsalam Wan. Okey, terima kasih kerana turut serta. Kalau di hati kita tidak menyimpan cinta Allah, maka hati itu akan disiksa oleh nafsu yang membuat kita bukan saja sengsara di dunia, tetapi sengsara di akhirat, dan tempatnya tidak lain selain di neraka. Maka kita katakan, sehingga setiap yang mencintai selain Allah, siapa yang mencintai selain Allah, maka dia akan diseksa 3 kali ganda. Okey, 3 kali ganda dalam negeri dunia, iaitu diseksa sebelum mendapatkan, sampainya mendapatkan, maknanya terseksa nak dapat apa yang dia nak. Kedua, ketika sudah didapatnya, dan ketiga diseksa dengan ketakutan, diambil dari kehilangan, ada kesusahan untuk menikmatinya, dan apabila diambil maka akan bertambah siksa. Itulah 3 macam siksa di dunia. Pertama tadi dia siksa pertama sebelum mendapatkan, dia susah nak dapat apa yang dia nak. Impiannya besar, sebab orang yang mabuk dunia impiannya besar, maka dia harus bersusah payah untuk mendapat impiannya. Okey. Kemudian setelah dia dapat, dia diseksa lagi, diseksa dengan ketakutan. Okey, kalau katalah dia mabuk dengan harta, maka dia dalam ketakutan, takut hartanya diambil, okey, ataupun takut hartanya hilang. Kemudian yang ketiga, ada kesusahan untuk menikmatinya. Tadi kita kata susah nak dapat, kedua susah nak jaga, ketiga susah nak menikmatinya. Okey, yang menikmati yang dicintainya dari selain Allah, maka akan bertambah beban seksa yang buruk padanya. Maknanya orang yang mabuk harta atau pemabuk dunia yang kita dah bincang kemarin, maka dia menyimpan bukan Allah di hati. Orang yang menyimpan bukannya Allah, dia menyimpan impian dia, menyimpan cita-cita dia, tidak mengaitkannya dengan Allah, maka pertama dia diseksa semasa dia mencari hartanya. Kedua, dia diseksa setelah mendapatkannya, takut hilang, takut apa, takut dicuri dan sebagainya. Yang ketiga, dia diseksa kerana proses penggunaannya. Masa dia nak pakai tu, kerana orang yang mabuk harta biasanya sangat kedekut, maka dia terseksa kerana dia nak pakai tu seksa, nak bercerai dengan harta itu sangat seksa. Okey, maka apabila dia tak diambil, maka dia akan bertambah seksa. Kalau hilang lagi seksa. Okey, maka adapun dalam alam barzah, okey, seksanya berhubungan dengan kepedihan berpisah dengan sesuatu yang tidak ada harapan bertemu kembali dengannya. Di akhirat, kalau dia mabuk harta, maka penderitaan yang dialaminya di akhirat adalah merasa kehilangan sebab dia tak dapat bawa hartanya bersamanya, dan dia tidak akan berjumpa lagi dengan harta itu. Itu siksaan paling besar padanya. Kemudian kepedihan kehilangan nikmat terbesar, maka dia tidak lagi dapat menikmati daripada apa yang dia ada. Okey, kerana sibuk dengan hal-hal kebalikannya. Maka kita katakan, dan kepedihannya berhijab, kepedihannya terhijab daripada Allah, kepedihan, kerugian dan keputus harapan. Maka kalau orang yang di barzah nanti, maka dia pertama siksa sebab dia hilang hartanya. Kedua, dia siksa kerana dia cara penggunaannya. Dia diseksa kerana dia merasa sangat-sangat kehilangan, dan dia merasa sangat sedih kerana tak jumpa lagi. Okey.
Maka kecemasan, kekhawatiran, perasaan rugi dan sedih bekerja menghancurkan jiwa mereka seperti kutu busuk dan cacing yang bekerja menghancurkan badan mereka. Bahkan kerja dalam jiwa terus-menerus sampai Allah mengembalikan lagi ke jasad sehingga siksanya bertambah pedih dan bertambah hebat. Artinya di alam barzah daripada jasadnya akan disiksa. Okey, dan sampai dia mendapat siksaan Allah daripada barzah. Okey, maka betapa nikmatnya orang yang hatinya menari, berdendang, bergembira, bersenang dengan Allah. Okey, merindui Allah dan nyaman merasakan enak cintanya dan tenteramnya untuk mengingati Allah. Ini orang yang paling bahagia. Orang yang betapa besar nikmatnya. Sehingga di antara mereka mengatakan, andai aku bersukacita dengannya. Yang lain berkata, jika syurga keadaannya begitu, tentu hidup di sana adalah kehidupan yang lebih baik. Maka orang yang mengingati Allah, maka mereka sudah membayangkan bahagia di dunia dan bahagia di syurga. Tetapi orang yang menyimpan bukan Allah di hati mereka, maka mereka tidak pernah merasa lapang, tidak pernah merasa gembira dan tidak pernah merasa namanya tenteram. Okey. Yang lain berkata, kasihan pencinta dunia. Mereka keluar dari dunia dan tidak merasakan kehidupan enak di akhirat. Orang yang cinta lain daripada Allah tidak akan merasa hebatnya, indahnya akhirat. Mereka tidak merasakan yang paling baik di dunia. Banyak harta tapi takut nak belanja. Banyak harta kerana takut hilang. Banyak harta kerana setengah mati bekerja. Okey. Tetapi kehidupan di akhirat juga menjadikan mereka saudah. Terima kasih. Waalaikumsalam. Okey, terima kasih turut serta. Maka kekuatan yang nak diangkat, kita harus menyimpan di hati kita paling besar ialah cinta Allah. Yang lain maknanya kalau kita pencinta dunia, maka dia keluar dari dunia terseksa, meninggalkan dunia dan sampai ke akhirat juga berada dalam kesulitan. Okey. Yang lainnya mengatakan, jika raja-raja dan putera-puteranya mengetahui apa yang kami rasakan, tentu mereka akan mendera kita dengan pedang. Ini ibarat-ibarat. Okey. Yang lain berkata, sesungguhnya di dunia ada syurga. Siapa yang tidak pernah memasukinya, maka dia tidak akan masuk syurga di akhirat. Ini yang kita kata, ulama kata apa? Kamu kalau tidak dapat rasa bahagia di dunia, kamu jangan mimpi untuk bahagia di akhirat. Kalau kamu tidak merasa nikmatnya hidup di dunia, kamu tidak akan jumpa nama nikmatnya hidup di akhirat. Okey, Jamilah. Okey. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih bersama. Maka kita sekali lagi tolong bina. Orang yang ingin merasakan nikmat syurga di dunia, dia masih banyak. Dia hatinya penuh dengan cinta Allah, rindu Allah, takut Allah dan sentiasa menyebut nama Allah, mengingati Allah. InsyaAllah kita bukan saja akan bahagia di dunia, tetapi bahagia di akhirat. Orang yang tidak merasa nikmat bahagia di dunia, jangan mimpi dia nak dapat nikmat syurga di akhirat. Okey. Itu kita katakan kalau orang yang hatinya menyimpan selain Allah, mencintai selain Allah, mengingat selain Allah, berusaha selain Allah, maka dia akan kehilangan dunia dan kehilangan akhirat sekali jalan. Okey. Jamilah. Okey, terima kasih turut serta. Kemudian sebab yang seterusnya, orang itu tercampak masuk menjadi mengalami kematian su'ul khatimah apabila dia berburuk sangka kepada Allah. Berburuk sangka kepada Allah, Nabi bersabda, okey, yang bermaksud, okey, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, okey, aku sesuai prasangka hamba-Ku kepadaku. Jika dia baik sangkanya kepadaku, maka aku pun baik sangka kepadanya. Jika ia buruk sangka kepadaku, maka aku pun buruk kepadanya. Ini salah satu daripada hadis. Nabi bersabda lagi, janganlah salah seorang kalian mati kecuali dia dalam keadaan berbaik sangka kepada Allah. Berburuk sangka ini dia akan rosak dunia dan juga rosak akhirat. Berburuk sangka dengan manusia saja sudah terhapus semua ibadahnya, apalagi berburuk sangka dengan Allah. Bila berburuk sangka dengan Allah, kita hilang segala-galanya. Kita hilang segala-galanya. Oleh itu sekali lagi, janganlah seorang sekalian dari kamu mati kecuali berada di dalam keadaan baik sangka.
Baik sangka maknanya kita merasakan apapun sakitnya pasti Allah akan bayar dengan cara yang lebih baik. Apapun hilang nikmatnya tapi kita redha, Allah akan ganti yang hilang itu dengan yang lebih baik. Itu antara baik sangka yang kita hendak opah aznah. Waalaikumsalam. Terima kasih opahnya sudi bersama. Okey. Siapa yang berburuk sangka kepada Allah, okey, dan berkeyakinan bahawa Allah tidak menganugerahkan kepadanya husnul khatimah, maka Allah pun tidak akan menganugerahkan husnul khatimah kepadanya. Siapa yang berbaik sangka dia tak dapat husnul khatimah, maka dia memang tak dapat. Okay? Allah tak bagi. Kerana buruk sangkanya kepada Allah yang menjadikan termasuk orang-orang yang merugi. Orang yang merugi maknanya orang-orang yang sudah menjangkakan dia memang tak masuk syurga Allah. Ini mati dalam su'ul khatimah, berburuk sangka dengan Allah. Imam Ibn Qayyim berkata, termasuk dosa besar. Okay? Dosa besar menurut Allah adalah berburuk sangka kepadanya. Jangan pernah buruk sangka walaupun apa yang kita temui itu sangat buruk pada mata kita. Kerana kadang-kadang Syarifah, Waalaikumsalam, terima kasih kerana turut serta petang ini. Maka kita kata berburuk sangka dengan Allah bermakna kita menempah neraka habis-habisan. Okay, maka kalau kita Ibn Qayyim kata termasuk dosa besar. Dosa besar siapa yang berburuk sangka dengan Allah. Walaupun dia mendapat ujian yang buruk pada matanya, tapi pada Allah itu baik. Okay? Sesungguhnya orang yang berburuk sangka berarti berprasangka kepada Allah dengan sesuatu yang paradok dengan nama-namanya dan sifat-sifat Allah. Maknanya orang berburuk sangka dia sudah negatif daripada semua sifat-sifat Allah. Yang baik, yang pemurah, yang pengampun, yang penyayang, yang maha baik. Ini semua hilang. Okay, kalau kita sudah berburuk sangka. Oke, Nur Hawati, terima kasih banyak. Waalaikumsalam. Terima kasih turut serta. Kerana Allah mengancam orang-orang yang berburuk sangka. Apa ancaman Allah? Dengan ancaman yang berlainan dari ancaman pendosa lain. Okey, maknanya orang yang berburuk sangka ini memang Allah ancam. Dan ancamannya lebih buruk sebab dosanya lebih besar. Okey, kalau kita lihat dalam Al-Fat, Allah berfirman yang bermaksud dan supaya dia mengazab orang-orang munafik laki-laki dan perempuan dan orang musyrik laki-laki dan perempuan yang mereka itu berprasangka buruk kepada Allah. Ini orang musyrik, orang kafir. Mereka akan mendapat giliran kebinasaan yang amat buruk dan Allah memurkai dan mengutuk mereka serta menyediakan bagi mereka neraka jahanam. Dan neraka jahanam itulah sejahat-jahat tempat kembali. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Siapa buruk sangka memang menempah tiket untuk ke neraka. Allah Subhanahu Wa Taala juga berfirman kepada siapa yang mengingkari sifat-sifat Allah. Dan yang demikian itu adalah prasangkamu yang telah kamu sangka kepada Tuhanmu dan dia tidak membinasakan kamu, maka maha jadilah kamu termasuk orang-orang yang merugi. Kalau kita buruk sangka dengan Allah, Allah tak berhenti jadi Tuhan. Kalau kita tak sembah Allah, kalau kita lawan Allah, Allah tak berhenti jadi Tuhan. Allah tidak bertukar daripada pemurah jadi tak pemurah dah. Sebab Allah tahu, Allah maha besar. Okay? Maka keharusan bagi hamba untuk membaguskan selalu prasangka kepada Allah ialah yang paling berhak atas semua yang bagus. Siapa yang berburuk sangka, dia memang tempah untuk matinya su'ul khatimah. Dan maka sebagai orang mukmin, sebagai orang Islam, maka kekuatan kita untuk membina baik sangka dengan Allah merupakan satu tugas yang paling besar. Okey, maka aku berharap kepada Allah dan aku takut akan dosa-dosaku. Ini yang kita kata kalau kita melihat dalam diri kita sendiri. Pertama, kita takut dengan Allah sebab banyak dosa. Kedua, kita mengharap dengan Allah atas kasih sayangnya yang maha pemurah dan maha penyayang. Maka Rasulullah bersabda lagi, dua hal yang tidak terkumpul dalam hati seorang hamba pada keadaan semisal ini kecuali Allah dan memberikan apa yang diharapkan dan Allah mengamankannya dari apa yang dia takut. Maknanya orang yang menyimpan,
orang yang berbaik sangka dengan Allah, okey, orang yang berbaik sangka dengan Allah, okey, maka dia akan diberi Allah kekuatan dan beri pertolongan. Tetapi siapa yang tidak mengharap kepada Allah, maka Allah tidak akan mengamankannya dari apa yang ditakutinya. Siapa yang berbaik sangka dengan Allah, Allah akan amankan hatinya, amankan jiwanya daripada apa yang dia takut. Tapi kalau dia berburuk sangka, maka Allah tidak akan bantu untuk mengamankannya. Okey, Aduka, okey. Zuraini Ahmad, ya, terima kasih turut serta. Kemudian Aduka Syarif juga terima kasih. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan kita bahagia petang ini. Kemudian kita kata, maka berburuk sangka bermakna, buruk sangka dengan Allah bermakna kita memang menempah tiket ke neraka dan pasti matinya dalam keadaan su'ul khotimah, mati yang buruk. Okey. Sebab itu tadi kita kata berburuk sangka kepada Allah. Kemudian sebab seterusnya, terus menerus melakukan dosa dan maksiat. Siapa agaknya calon-calon su'ul khotimah? Ialah mereka yang terus menerus membuat maksiat dari muda sampai dia mati. Okey. Okey, makanya akibat, sebab itu kita kata kalau buat dosa, pertama kita takut dosanya, tapi yang lebih kita takut ialah kesannya. Apa kesannya? Kalau kita kata kalau dia ambil dadah, itu satu dosa, tetapi dosa kesannya itu jauh lebih besar. Okey, sebab maksiat-maksiat ini daripada awalnya memang manis, tetapi akhirnya, hujungnya membuat dia menyesal senyesal-nyesalnya. Sebab itu sekali lagi mari kita tengok supaya kita jangan sampai kita terus menerus melakukan dosa dan maksiat. Walaupun dia bagi peringatan, walaupun dia bagi nasihat, walaupun ditegur, tapi dia tetap terus melakukan maksiat, maka itu orang yang sedang menempah mati yang buruk. Okey. Maknanya kita katakan orang yang terus melakukan dosa, bahawa seorang hamba yang melakukan dosa dan maksiat akan merugikan dirinya sendiri. Sebab setiap orang mengetahui apa yang bermanfaat dan apa yang berbahaya baginya dalam dunia maupun akhirat. Kita sudah Allah bagi akal. Siapa yang tahu pilih yang baik, maka dia akan baik. Siapa pilih yang buruk, dia tetap akan buruk. Sampai pada perkataan, demikian bahkan di sana ada perkara yang lebih menakutkan, mengerikan dan dahsyat daripada hal itu. Bahawa dia mengkhianati hati dan lisannya ketika maut menjemput dan kembali kepada Allah. Dia tidak boleh menyebut nama Allah. Dia tidak boleh menyebut dua kalimah syahadah. Dia tidak boleh menyebut la ilaha illallah. Ini kekuatan-kekuatan orang yang terus-terusan membuat maksiat. Dia ajar ke, dia nasihatkan, semua tak pakai. Maka lidahnya nanti tidak mampu ataupun dikatakan terhalang dari nak menyebut la ilaha illallah. Orang yang tidak menyebut nama Allah matinya dalam keadaan su'ul khatimah. Sebab itu kita doa Allah mahwin alana fi sakaratul maut. Kita berdoa dengan Allah untuk melalui sakaratul maut kita dengan cara yang mudah, dengan harapan mati kita matinya husnul khatimah. Okey. Kemudian kita katakan perkara yang lebih menakut dan mengerikan dari hal ini bahawa dia mengkhianati hati dan lisannya ketika maut menjemput dan kembali kepada Allah. Mungkin dia susah mengucapkan dua kalimah syahadah, sebagaimana orang-orang yang menyaksikan banyak orang yang menghindari kematian mengalami hal ini. Maknanya orang yang terus menerus melakukan maksiat, maka dia sangat sulit untuk menyebut la ilaha illallah. Sehingga ketika dikatakan kepadanya la ilaha illallah, dia berkata aku tidak boleh mengatakannya itu. Dia terus tak mengaku, dia tak boleh sebut la ilaha illallah. Ini siapa? Mereka yang terus menerus membuat maksiat dan membuat dosa. Dikatakan kepada yang lain, katakanlah la ilaha illallah. Dia berkata, okey, pion, aku telah mengalahkannya. Ini kira orang main dam. Pion ni buah anak dam, anak catur. Aku telah mengalahkanmu kecuali dia mati. Dikatakan kepada yang lainnya, katakanlah la ilaha illallah. Dia berkata, andai mengucapkan satu hari dan aku lelah sebagaimana jalan menuju kamar mandi yang indah. Artinya dia tidak dapat langsung menyebut
dia tidak langsung menyebut, tak dapat langsung menyebut kalimah la ilaha illallah itu. Maka kemudian dia meninggal, dikatakan kepada yang lain, katakanlah la ilaha illallah. Dia mengigaukan nyanyian, nyanyinya lain-lain lah, tralala la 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 la, okey, sampai mati. Ini sebab itu kita kata dapat kesempatan melihat atau bersama dengan orang-orang yang mengalami nazak, ini satu pengajaran yang sangat hebat, sangat-sangat hebat, okey, untuk kita belajar. Dikatakan hal tersebut kepada yang lain, namun dia berkata, apa manfaatnya kalau kamu katakan bagiku? Dia dah tak rasa manfaat menyebut nama Allah. Tidak ada kemaksiatan kecuali aku telah melakukan semuanya. Kemudian dia mati dan tidak mengucapkan syahadat. Maknanya orang yang terlalu banyak kekal dalam maksiat, kekal dalam buat dosa, dia jadi bangga kerana dia terus kekal membuat maksiat. Sebab itu dia memang tak boleh menyebut dua kalimah syahadat. Okey. Dikatakan kepada yang lain, namun dia berkata, apa mencukupku, sedangkan aku tidak pernah satu kali pun solat kepada Allah. Dia pun dah tahu dah apa faedahnya aku nak jebut la ilaha illallah, kerana aku dah lama sangat tak solat. Aku memang tak mendirikan solat, maka tak ada faedahnya untuk sebut. Maka dia boleh mengucapkan begitu. Dan dia tidak mengucapkan dan dikatakan kepada yang lain, namun dia berkata, aku mengingkari apa yang kamu katakan. Dia boleh jawab, aku tak nak ikut apa yang kamu sebut. Dia tidak mengucapkan dan mati. Okey. Dan dikatakan hal ini kepada yang lainnya, namun dia berkata, setiap kali aku ingin mengucapkannya, seakan-akan lidahku menahannya. Ini orang yang paling banyak buat maksiat tak berhenti-berhenti ni, memang lidahnya tak boleh lagi nak ucap, tak boleh lagi nak sebut la ilaha illallah, seolah-olah lidahnya terkunci. Okey, sebab itu Aisyah radhiyallahu anha berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam memperbanyak mengatakan, wahai zat yang membolak-balikkan hati, wahai zat yang banyak membolak-balikkan hati, tetapkanlah hatiku di atas ketaatanmu. Ini antara doanya. Ya Allah, ya Tuhanku, apa kita kata, kurniakan aku cinta kepadamu, mencintai apa orang yang mencintaimu dan mencintai amal yang engkau cintai. Dan Nabi juga berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, kita kata, wahai zat yang membolak-balikkan hati, maka tetapkanlah hatiku di atas ketaatan. Bila ketaatanmu. Lalu aku bertanya, wahai Rasulullah, sesungguhnya engkau memperbanyak doa dengan doa ini, apakah engkau merasa takut? Nabi menjawab, apa yang membuatku tenang, hai Aisyah, sedangkan hati para hamba berada di antara kedua jari-jari Allah. Apabila dia menghendaki membalikkan hati seorang hamba, maka dia membalikkannya. Oleh itu, sekali lagi, jangan terus kekal tinggal dalam maksiat dan tinggal dalam dosa, kerana Allah mampu membalikkan hati manusia. Sebab itu Imam Ghazali kata apa? Hati kita bergejolak seperti mana bergejolaknya air yang sedang mendidih dalam periuk. Air yang sedang mendidih dalam periuk, blub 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 blub, macam itulah bergejolaknya hati kita. Namun Allah yang Maha Pemurah mampu untuk mengubahnya, mampu untuk mengawalnya kalau kita terus berdoa kepadanya. Okey. Para ulama berkata, jikalau hidayah Allah itu pemberian istiqomah, bertergantung pada kehendaknya, maka janganlah engkau takjub dengan keimananmu, amalmu, solatmu, puasamu dan semua perbuatan-perbuatan yang mendekatkan diri kamu kepada Allah. Kerana hal itu sekali lagi termasuk tindakanmu, namun termasuk ciptaan Allah, fadilatnya yang dilimpahkan kepadamu dan kebaikannya. Sehingga bagaimana engkau bangga dengan hal itu, sebenarnya kamu seperti orang yang bangga dengan barang orang lain. Boleh jadi dicabut darimu sehingga hatimu kembali kosong dari kebaikan dan lebih kosong dari keronggongan binatang. Maknanya kalaupun kita sudah mampu untuk beribadah, mampu untuk ibadat, mampu untuk merasakan, melaksanakan semua ibadah kepada Allah, tapi jangan pernah riak. Jangan pernah rasa kita yang baik, kita yang hebat, kita yang banyak ibadah. Kerana itu kita buat ibadah. Kita buat ibadah. Tapi yang nak terima ibadah kita itu adalah Allah. Jadi Allah tengok pula hati kita masa ibadah.
Adakah kamu termasuk dalam riya ujub? Makanya kalau kamu termasuk dalam riya ujub, maknanya seluruh ibadah kamu tidak ada maknanya. Ini yang kita paling takut. Okay? Allahu Akbar. Okay, masa pula tak ada. Kita sambung masa akan datang. Ada lagi 3 muka surat. Bagaimana kita katakan orang yang kekal dalam maksiat tidak mampu mengucapkan 2 kalimah syahadah. Dia tidak pernah merasa nikmatnya di dunia dan paling seksa sakitnya ketika di akhirat. Mudah-mudahan kita terus menyemak diri bahawa kita kata orang yang sudah jadi ahli ibadah bertahun-tahun pun Allah syaitan boleh tergelincirkan. Boleh gelincirkan sehingga dia mati dalam keadaan su'ul khotimah. Sebagaimana cerita yang sudah kita kongsikan beberapa hari yang lalu. Jadi sampai di sini dulu. Terima kasih banyak atas kebersamaan. Mudah-mudahan kebersamaan kita ini diangkat Allah sebagai ibadah dan membuat kita layak untuk mati dalam husnul khotimah, insya-Allah. Jadi sampai di sini dulu. Terima kasih pada penyertaan. Terima kasih pada yang sudi temankan Umi. Mudah-mudahan Allah turunkan keberkahan, Allah turunkan nikmat, rahmat melimpah untuk kita benar-benar merasa cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah dan tidak pernah buruk sangka kepada Allah. Maka sekali lagi kita akan mampu untuk mengawal diri untuk tidak terus, sama-sama semua akan tidak terus kekal dalam maksiat dan tidak pernah kekal dalam dosa. Kerana orang yang kekal dalam maksiat pasti kita kata matinya dalam su'ul khotimah. Nauzubillah min zalik. Jadi sekali lagi kita berhenti di bawah, masih lagi di bawah tajuk kita katakan terus menerus melakukan dosa dan maksiat. Ini bahan sembang petang kita. Mudah-mudahan kita berjumpa di masa akan datang, insya-Allah. Doakan Umi sihat dan panjang umur untuk kita sambung sembang petang kita. Dan jangan juga lupa bahawa kita ada tabung sembang petang untuk membantu setakat ini membantu masa banjir. Okey, jumpa esok, insya-Allah. Esok ada apa? Kita akan jumpa, insya-Allah. Kita tak tahu kalau macam mana kamu hebat pun, macam mana kamu pandai pun, macam mana kamu pakar pun, kamu tidak tahu apa terjadi esok. Jadi kita tak boleh terus berjanji esok ya. Tak. Kerana kita tak tahu kita jumpa esok ke tak. Tapi yang pastinya kita berazam supaya kita diberi kesempatan untuk berjumpa lagi. Sebab itu mi jarang kata okey kita sambung besok tak. Sebab kita dipandai macam mana, hebat macam mana, tak tahu apa terjadi besok. Jadi kita sama-sama tunggu sama ada Allah izinkan ataupun tidak, siapa kita dijemput atau tidak, kerana kita adalah bahan-bahan yang diurus oleh Allah, bukan diurus oleh kita sendiri. Jadi sekali lagi terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih semua ya.